Witaj w Rudach, miejscu, gdzie zapach wiekowego lasu miesza się z dymem dawnych wielkich pieców, a cysterska asceza spotyka się z przepychem książęcego rodu Hohenlohe. To nie jest zwykła pocysterska osada, to serce dawnego imperium przemysłowego i politycznego. Oto przewodnik po tajemnicach Rud i okolic. Dzień dobry, witamy ponownie na moim kanale. Dzisiaj nie jestem tutaj sama, bo naszym przewodnikiem jest pan Henryk Postawka, a ja, będę co najwyżej prowokować pewne pytania. Zanim udamy się na spacer, krótki kurs literatury. Bardzo ciekawy księgozbiór tutaj odnośnie właśnie Rud i okolic. Co tutaj mamy? To chcę zwrócić uwagę, że to jest tylko w niewielkim zarysie, to co akurat mam od wielu autorów, których znam. Na przykład zaczniemy od chyba najstarszej pozycji, pani Anny Zamarskiej, Dzieje książąt raciborskich. Tą pracę namówiłem tłumacza tejżeż książki, Augusta Potasa, pana Jarosława Dziemidowicza w 2008 roku, żeby pani Zamarska nie znała pewnych źródeł. Ja zachęciłem ją, podałem jej materiały i wtedy pan Dziemidowicz przetłumaczył, a potem przetłumaczył tą książkę. To jest, można powiedzieć, absolutna Biblia dotycząca Rud z XIX wieku z punktu widzenia. Oprócz tego mamy publikacje takie może mniej naukowe, takie popularno-naukowe o samych Jankowicach, o którym będzie być może mowa później. To jest znany autor Grzegorz Wawoczny. Henryk Siedlaczek, można powiedzieć, chyba to jest najstarsza pozycja. Poseł, senator, pierwszą o małym Hajmacie Rudzkim napisał. Całkiem niedawno powstała książka Rudy zaczarowane, praktyczny przewodnik na weekend pani Klich. A to jest mojego dobrego przyjaciela i znajomego, pana Krystiana Tischbierka. Bodajże kilka tysięcy zdjęć zebrał, wydawał swoją własną kasę na to, żeby po prostu pozyskiwać te źródła. Także to jest, tylko powtarzam, zarys, chociaż tak naprawdę brakuje Rudom takiej porządnej monografii, tak moim skromnym zdaniem. Ponieważ wiemy już, na podstawie jakich publikacji możemy poszerzyć naszą wiedzę, przejdźmy do lokacji, które turyści zdecydowanie zbyt często pomijają, bo o nich nie wiedzą. W tej chwili znajdujemy się w miejscu, które nazwaliśmy Szkoła Muzyczna i było też wspomniane o wielkim piecu, ale żadnego wielkiego pieca nie widać. To jaki jest sekret tego miejsca? Bo to ten wielki piec tutaj stał 200 lat temu, a nie obecnie. I mówimy o takim przemyśle, który jeszcze był przed czasami, kiedy na masową skalę zaczęto używać węgla drzewnego. Węgla kamiennego. No bo dopiero Ruberg tak naprawdę zrobił rewolucję, wprowadzając czteromuflowy piec do wytopu cynku, a wcześniej wszystko się opierało raczej na opalaniu węglem drzewnym. Dokładnie. Więc w tym miejscu, mniej więcej tam, jak się po śląsku go do w Chaszczach, wysoki na tym, bo tam jest dolina. Tam jest pradolina rzeki Rudy i tam był wielki piec, który pierwotnie stał w samych stodołach, bo tam było jego pierwsze miejsce, a potem został przeniesiony właśnie do Rud. I tenżeż piec zmodernizował nikt inny jak John Beldon. John Beldon tak fajnie go zmodernizował, wykorzystując podwójną dmuchawę, że cystersi byli tak zadowoleni, że mu po prostu przyznali tantiem, czyli powiedzmy dochody od wzrostu wydajności tego pieca. No znajdujemy się teraz w takim urokliwym miejscu. Właściwie jakbyśmy się nie zgadali, co tutaj kiedyś było, to miałabym problem raczej wyszukać, bo zgadnąć nie ma szans i widzowie też by na pewno nie odgadnęli. Co tutaj było? No na pewno tu nie był ogród zoologiczny, chociaż ptaszki ładnie śpiewają. Tu jest drugie miejsce, które chciałem pokazać. Praktycznie wydaje mi się, że nie jest to znane, podejrzewam nawet mieszkańcy, bo rozmawialiśmy wcześniej z innymi mieszkańcami spod szkoły muzycznej, to oni nigdy nie słyszeli o czymś takim, o czym ja powiem. Tutaj się znajdowała fabryka drutu. Założona jeszcze za czasów cystersów w 1765 roku. My jesteśmy już, co prawda nie za mostem, tylko przed mostem, ale części, które należało, przynajmniej dawniej, do dzielnicy dawnej Rud, Brantolki.
I ta fabryka działała jeszcze w XIX wieku i faktycznie produkowano tutaj drut, taki na przykład, który używa się do budowy, do budownictwa. Także jest to bardzo mały znany fakt. Nie będę ukrywać, że byłbym bardzo zadowolony, gdyby na przykład to zostało jakoś upamiętnione w tym miejscu. Szczególnie to, pod czym stoimy. Powinno Taki być. łuk, te cegły, bardzo prawdopodobne, że mają przynajmniej 200 lat. I właśnie dlatego warto poszukiwać zapomnianych zabytków techniki. Pozwalają one odkrywać historię zwykłych ludzi, dawnych zawodów i przemysłu, który kształtował krajobraz regionu. Nierzadko pozostałości takich obiektów są ostatnimi materialnymi śladami po działalności, która przez dziesięciolecia dawała mieszkańcom pracę i współtworzyła lokalną tożsamość. Dzięki dokumentowaniu i popularyzowaniu takich miejsc można ocalić od zapomnienia fragmenty historii, które nie trafiły do podręczników, ale nadal są ważną częścią dziedzictwa Śląska. W sumie niczego jeszcze nie powiedzieliśmy o czasie II wojny światowej, a może jest jakiś mało znany fakt, który moglibyśmy poruszyć. Owszem, stąd ruszyła, między innymi tutaj zmieściło się dowództwo 5. Dywizji Pancernej, niemieckiej 5. Dywizji Pancernej Wehrmachtu i 8. Korpusu Armijnego. Tutaj gościł, książę Raciborski gościł właśnie tych oficerów i stąd ruszyła rankiem 1 września cała kawalkada. Stąd wydawali rozkazy. Teraz przenosimy się z Rud do Jankowic. Kasie, w tym momencie znajdujemy, jakie znaczenie ma to miejsce do naszej dzisiejszej historii. Administracyjnie znajdujemy się w Jankowicach, dawniej zwanymi Rudzkimi. Obecnie należy do gminy Kuźnia Raciborska, ale z punktu widzenia historycznego znajdujemy się w części, można powiedzieć, tego dziedzictwa pocysterskiego Rud, tych klasztornych i później księcia Raciborskiego w Rudach również. No i cała ta kapliczka, to jest kaplica pod wezwaniem świętego Izydora, tak? Tak jest, to jest skomplikowane, bo tu tych świętych na metr kwadratowy jest bardzo dużo. Po pierwsze, faktycznie, jak patronem jest święty Izydor. Kapliczka wybudowana w 1902 roku. Święty Izydor, mamy dwa wizerunki. Święty Izydor, jeden znajduje się na ferytronie, czyli taki, można powiedzieć, obrazie, które są noszone zawsze. Mamy tutaj sołtysa, który mi musi przypomnieć dokładnie, w ostatnią niedzielę maja. Druga niedziela maja. Święty Izydor jest odpust po prostu. Odpust i obnoszone. Ten obraz jest, z drugiej strony jest święty Jan Nepomucen. Jest obnoszony ulicami sołectwa czy wsi Jankowice. A tutaj jest ten sam obraz, ten sam wizerunek, bardzo podobny, ale już na płótnie. Ale najciekawszą rzecz jest tam u góry dzwon, odkryty całkiem niedawno, nawet mieszkańcy sobie z tego nie zdawali sprawy, bo tam jest dzwon świętego Floriana z 1731 roku. W Rudach, wydaje mi się, że w Rudach, w całej parafii, nie ma starszego dzwonu, nawet w bazylice, niż ten dzwon świętego Floriana. I to nie wszystko, chcę powiedzieć. To nie Co wszystko. możemy powiedzieć o takiej małej miejscowości, notabene tylko bodajże 450 mieszkańców, nie? Co to jest? Tak, Około mniej więcej. Kogoż tutaj mamy, proszę Państwa? Wygląda na Piusa X. Tak jest. Pius X, papież, który objął, można powiedzieć, tron Piotrowy. W rok później od wybudowania, według oczywiście tradycji, starsi mieszkańcy wskazali nam ten rok 1902, a w 1903 roku Pius X. I gdyby nie byłoby nic nadzwyczajnego, że jakiś tam papież sprzed 100 lat, bo chcę powiedzieć, że to już ponad 100 lat, 100 dokładnie 24 lata, tu się znajduje, ponieważ on jest podejrzewany o korzenie nawet śląskie. Ponoć jego rodzina pochodziła z polskich Boguszyc pod Opolem. Nazywał się jego pradziadek czy dziadek Krawiec
nie chciał służyć ten dziadek czy pradziadek w wojsku pruskim, uciekł właśnie do Włoch i stąd właśnie podejrzany jest o te korzenie. Ponoć jest krewnym Moczygęby, czyli takim księdzem, który zakładał miejscowość w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, Święta Maria. No właśnie, a skąd pochodzą te wszystkie ciekawe informacje, o których tutaj gadamy? Ja z dobrych ponad 20 lat zostałem zaproszony przez byłego sołtysa świętej pamięci Henryka Machnika, popularnie przeze mnie nazywanego Heinel, bo on był Heinel i ja jestem Heinel. Niestety nie żyje, ale żeby dokończyć jego, powiedzmy, tam dziedzictwo, bo mnie zaprosił. Powiedział, żebym ja nie zaczął pisać o cystersach, o Jankowicach. Ja powiedziałem, ja wiem, że ora et labora, czyli módl się, pracuj, ale nie wiedziałem, że tak mnie to wciągnie i po prostu zacząłem zbierać materiały. On tu był miejscowy, a ja po prostu tu dojeżdżałem, bo jestem z innej miejscowości. No i mamy plany razem ze społecznością Jankowic, konkretnie z KGW, która organizacyjnie ma to ogarnąć, z Darkiem Poborskim, odpowiednim za graficzną tą aspekty tego wszystkiego, i również sołtysem i sołectwem tej miejscowości planujemy wydać publikację. Wiadomo, że wszystko się rodzi w bólach, ale mam nadzieję, że w tym roku to zostanie z uwzględnieniem również sztucznej inteligencji, która jest bardzo pomocna. Natomiast tutaj jest analogowa wersja, tam za operatorem i dzięki wysiłkom obecnych władz tego sołectwa to się okazuje, że może to być, bo to było wyblakłe, to trzeba po prostu takie tablice wymieniać regularnie, jeżeli się nie wymieni, to po prostu nie jest do czytania, w związku z tym nie chcę nic mówić, ale Jankowice pod względem informacji turystycznych chyba nawet lepiej są wyposażone niż sąsiednie Rudy, a tu nie można tego porównywać, tych dwóch spraw. Znajdujemy się w takim budynku, który mi się wydaje opuszczony. Co to jest za miejsce? Tak, zgadza się, to było karczma, a tutaj do tej karczmy została dobudowana kapliczka pod wezwaniem, jak widać, świętego Jana Nepomucena, bo te Nepomucki różnią się detalami, jedne patrzą w tę stronę, jedne trzymają coś innego to jest ciekawe. To teraz ja spróbuję opowiedzieć właśnie geneza tego. Tym razem po śląsku. Był Leon Pędzik, mieszkaniec tych, już nie żyjący. Mnie kludził tam po lasach, opowiadał różne rzeczy i mi opowiedział właśnie ta legenda. Skąd się wzięła tutaj ta kapliczka świętego Jana Nepomucena. Nepomucka tak zwanego. Była zabawa przed wojną. I na tej zabawie był taki szwarny Karlus. Ten szwarny Karlus tak fajnie tańczył, że wszystkim tym dziołchom się festo podobało. I tańczył jedną, drugą, trzecią. I nagle kieroś pozdało się jednej, że Jeruna, on mimo dwóch szczelików, zamiast jednego szczelika ma kopyta. Powiedzieli, Jeruna to jest utopek. Ty się wyląkł, tamte zaczęły krzyczeć, ryczeć i uciekł właśnie z tej karczmy, z tej zabawy, ale uciekając potrącił kunszczek tej karczmy i na pamiątkę tego wydarzenia wybudowano właśnie Nepomucka kapliczka, a Nepomucek zawsze stoi przy potokach we wsi, w centrum. Wiecie, jak kocham las. Nadleśnictwo w Rudach to niezwykłe bogactwo przyrody i historii. Tyle tu ciekawostek, pozostałości, kamieni i krzyży upamiętniających pewne osoby i wydarzenia. No nic dziwnego, że na skraju lasu znajdujemy baśniową leśniczówkę. Kaj my to teraz zajechali? Dalej my są w Jankowicach, ale tym razem nie jest to powiedzmy zabytek sakralny, tylko można powiedzieć dziedzictwo gospodarcze. Jak nie jest żadną tajemnicą, że do Rud się wjeżdża, to z każdej strony, w której się wjeżdża do Rud, musimy przejechać przez las. I tutaj też tu są, powiedzmy, jesteśmy na granicy tych lasów rudzkich, ale w dali w Jankowicach i stoimy przed leśniczówką. Takich leśniczówek tutaj w tych lasach jest około 6. To jest leśniczówka, która się obecnie nazywa Krasiejów. Za hercoga, za księcia Raciborskiego nazywało się to Rottenburg, dlatego że ten książę był tytularny von Rottenburg. Hessen ze Hesji
Rothenburg. I w tej miejscowości, ten Rothenburg, takich budynków o tej konstrukcji, bo to jest konstrukcja tak zwana mur pruski, jest mnóstwo, powiem szczerze, ale ten jest fajny, tylko że niestety nie jest w dobrym stanie, że tak powiem. Natomiast po prawej stronie tam jest wjazd, kiedyś był wjazd do tak zwanego zwierzyńca, czyli Tiergarten. I ten Tiergarten składał się z terenów leśnych, które służyło hercogowi do polowań. I był cały ogrodzony, 2000 hektarów. 2000 hektarów. Tu była jedna z wrota pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Tam jest droga przez las, na Nędza, a tam jest na Ruda Kozielsko. I powtarzam, takich leśniczówek jest więcej. Z tym, że w murze pruskim jest jeszcze jedna w Kuźni Raciborskiej. Bardzo dziękujemy naszemu dzisiejszemu gościowi. Mam nadzieję, że i Wam podobał się ten film. Jeżeli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz. Pamiętajcie proszę o subskrybowaniu tego kanału i o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnych nowości. Dziękuję także wszystkim osobom wspierającym ten kanał oraz moim patronom. Link do Patronite'a zostawiam w opisie tego filmu. Jeżeli chcecie dołączyć do grona patronów, to będę zaszczycona. Sekcja komentarzy jest Wasza. Czekamy na dużo miłości.